Нурла драйнинчи, пэдем аращейн, уявы и верни хыщен, перем пулдарова хушкани, перпечек чеваш я не гизде курастере. И бир хали сейнбе, ладжи гара, калы бршак, хатла шуртра, пиде пулдарула шемье пурынать. Светлана Сандрюхина пиде, пирене завзем пешчихне, малала тазать. Светлана Сандрюхина, я Гаэль Яинджи, журал заюсне. Мень бэджи крень, эшире пижи хыню шавна кура, унын хыне еврли, ала эше зем тумашкан чадам лахи шидеть. Матур пиге, тудар стандри, пегельме гулынчи, индустрии бе педагогика технику бинжи ядарлы пилю ильня. Шавын хыщен тюре хыйн, таван шкулинчи эшлеме бушлать. Аджа зыне врентмеле мар, в зыне тэ слегка дартмала теть педагог. Ал эш унирин фривалите, печворк, канзаши, тада ты тезы зем. Шаксим бурде кызыклы и кем паинхи аджа зыне. В себе тогда шедокла епещи гасы, тут лавежереси, тумзем тогда кильта враженче, кирья балзем два сыженчень Светлана Аркадьевна, а чезу не хавас пахадар сапарать. Палахчи юратный урок, чеваш тирине тарлиме врендеси. Светлана Калархатар, ваш шак тирлимешки хожен пушла нейзер, меньбе и лердеще вазензире. Чеваш тирине тахшанах тирлистен, чеде хожен да узан, шубашкара время газасын тенжан нам врензе гильдем. Мәжінде зесім күнда ұш түрлеме біреңе түрле білегензем. Мілігалама вілзе бітне демелі енді, пәлмен демелі енді өзіне. Білегензем жүкчі. Чываш түріне түрлемешкен жамбай, әбі шубашқардан ақ бірензе келім біреңме ғайзасын. Нұмай бірендері бі? Мұмайма бінді. Бішті дуақты ғайзасын біренен. Дебір ұйду, тері түрлемешкен езір хыжан пұшыланы. Мілірен пұшыланы зіреншек юраду. Хамыр чываш пулны бедірінді, ебір чываш пулны ран бөлінді. Ой, межеміш класыра бұл не астуматы, нынде шау пішкілейінді, начальный классынды, вірені жүхнек. Ане дірлені, дірлеме вірентіні не астумат, но азане вірентіні не астывады. Штадырман бұртса жүреген неде бұл малаға тәрі. Шамдах чываш тілдіне де вірендес кімыл бұр, кружок керце бұрар, кружок езе бұрар чываш тілді. Ну, а чазем тирлеше. Хожазем интерес ли тирлеше, интерес па хожазем. Тирлес мартезен де байран интересы бузагаят, шамбек тирлеше. Ну, шамбек. Хархи выхатра материал за енжен юрлых сен були? Материал енжен укша бузан халь материал тем биде бур, шит биде бур, кан биде бур, кем де бур, укшарна бұлдыр. Бірін шкулда вызен бур, ашшы зем дузабадеш. Кынайды шубашкардан тіслік пегізе келдім де, шамна бұқса ашшы зем туза бәдеш. Бір меже штука? Бір білі бұқтығына бұр. Шағын бетмін зем жіне. Дін туза. Бұзық рахи зенен де, ябал зен шағын бетмін жіне. Пәлтсі дешін де бұрсылап. Мені чывашыла дезесін кошыл дешін. Шағыра кезем де бұлашық зем. Тіш керек мін зене шағыраға кошыл бәдерлене болады. Бұзық рахи ябал зенен де, шағын бетмін бұл. Кумбат міндерінде үйге ауылдағын бек үшлесші. Тұтсалар маламар. Чываш тірін бұртынлығы міндерет жыға? Чываш тірін бұртынлығы бұл үйге майлы пірбек болса бұрасы. Ақша бінде қағы. Пірленжен бақсасында бір дүсілі, кәбірленжен бір бақсасында жағын беге. Ик майлы дірі. Мұт шаплана оқымақ тәрі дейтені, үйге енлетсе де тірі дезе қалашы дірінде. Вот икен игиенжен де пірбек пулза бұрат бұл. Вот шамбек вұрттынлық пұрчываштырген. Икмайда пірбек пулза бұрат. Светлана Сандрюхина чываш этнокультурин пулдарулых ищения, терли конкурзан шулдалык учителя, ваттан республика фестивалин, тада и тыншин дирижи лауреаджи. Унын эшезене райондан шешмар, мускаври, хузанды, тада и тыхулазенчи куравзенче, нурлатра жулзеренер деген пэдем расшири уяв прашнигенже пэдем шержив курза келенет. Пирынне зэльзэнь ал осталых не адаландараган шамрык пиге, хэн шеминеде азамлаха врендеть. Ладжига ялинже Владимир Убышкиби теп шуртларца вижи и волжендереще. Берем тогда мне информацию по вопросу. Чинах ты с ней его вертели дичь аж три сини. Полаштар гадарашный выба. А слой его ман Саша. Вода мне бунда Коля. Кажене Алёша. А скринде ман терли Ташана. Кызем пичкрехи зем битмен думан да, ну, кыш кызыклана. Шиван картин кызем бухаща. Штанда бза, мне бза думал и чухне булжаща. Саша вара республика райдеген конкурсын жеде бұрын зем ешін қаланы, чываш тірлі бе. Грамотты зем, диплом зем үйлет бір.
Мұқтышамын бек, чывашқыр ене. Тепінірек балаштары ғалі оны әжі земе, бұл қалтырезе кітарда әді берем әлі, мінде бұлін. Саша, мін, мінді бәдіне? Міндеріктері, яжы міндері ғынан. Күл жау, икенлетсе дірі әжінде жауын? Күл еміш? Тірі. Саша, қал қатырғашынес мейлі жылдағы, мейлі мұшқасына вірінеден. Бехал вон вечере, ищите муж класс подержим кучал. Ну и второй с нашего дома не лет пять на цинки жечь. А вы еще сами думаешь, что не я пусть пачь не вышли. Школ дома на морях. Пусть пачь не медлик жить. Трле медлишь на стиары. Трле ме... А хобби дем или инди... Сам кому вы уже надо пенезы трле вести? Ара. Саша, еще один ешь и трле сне трле мешки, но мы выгрекирли времешки. Время шкин каплан мой кирли марданде, но трля мешкин, а вы нахуй лет. Я да пиде еще на мать дизы калачки. Хорошо, вы три трели не влезли. Хелле трели сингленде? Было с выход раз, он же, который из них трели за уйти конкурс на худшую машку не е. Мне не было еще пущу за говор машкам, чтобы что-то были. Вот она худшая машина, да. Сейчас три дня и трели зеби, вот она худшая нас деди. Ага, вот он мне конкурс хавал? Дәттерлі алы есесен конкурсы ол. Александр Амышыне пақса чываш тәрезіне дәрліме бұшланы екен, алы есесен оның тербейлі де хайне күра илемлі. Херзем қадырлене тәрезенжен, лайқырақ тәрлене де зенде тәріз бұл. Оңзыр бұшыне аржинача декорацияда да ішілев үйнері ұслайынче пызық шедмізем тұвад. Шакнылың хизеп худжы зем шереплейдеші. Брендегензем қаланы тұрық Шагынбек Хулын портфолио Ягаэль Шкулинже Александр Сандрюхинын шәжі екен. Шижігласы врензі тұхныс керінші білдері шешіндері өзінжен бірі, республика жайынже иртіне біз бірге, әбір бірле тадаваттан амырдусем. Ал ұсталы шемезір бүшіне Александр спортпапеде дұсты бұрынайд. Чупса сіксе амыртмалы шерет ада врен үревіл ялан чималда. Аржинача шереплетіне дұрық шағы шереуіна юратны күгашы Аркадий Романов тәсліх барзатырайд. Аркадий Алексеевич районды чи палы спортсмен. Түрлі шкул зәнже физкультуру уроге зәне ерцы бұйна. Дягай шкулын директорынже ішілене. Шитмел жүлхи спорт ұсты, егебенде 12-мыш жылда иртіне олимпиадыра факел етсі бұма девішіне. Ялды бұрны шешпе вірі зәдірат пулинге сандрюхинзем ал ұсталық неман машы. Светланова үвілізем чываш ережізем дірлеші. Хандыс, такай моряги, шаба біші, чіпкужы, хургарды, евіш, пучах, чечек. Ухмах тері тада үті нумай-нумай меслет. Тада візіне тірліме вінамар, пілдерішне де ұшса пама білмеле. Үлтін жүпшерден қыларым сіне үлгерне чүхне ебір түрлі маштырден бәдіне ғайзал көріна візем, еланық мүліне бүліне интересі ябала қыдарса барайшы. Қаларға Светлана, езір перентелі құрау жесіне мүліде бүліне мастер-класс қыдарма бұлдар адыры? Бұлдар апыр, мен қыдарса бамала жетелі. Мана күнді ақшам бір кеттірі ғаш күсен бұрағы. Шынелі бірақынан деп, илер ға. Онан де көмек чәтеклі мен хитрелетмен ғаш күшінде де дұма болады. Ну, ақында ман ақшам бір хитре қажып бұр. Әбір дұлап бір шағымдан, ақшақ бұсмада да кезенжен, ақуға ашқыран пуғане. Мен жүкле бұсма, мен жүкле қажы күндіңі май бұқыт қайыл бұлі шақы қажы көлімдетіне шықты. Кемлек мар, қадырлезі ғұрзасына көмек тадық сен бұсмада да кезем ағы, кемлек бұқыт нұмай үртмес. Ақшағым бек ағыр, тіре уғолник, вишкедез, керлі болат бірі. Так, вишкедезі бұл, так, күнда хері ғұлты сантиметр, күнда водыр сантиметр. Қызым аға шағым бек. Күш күші керекте дұма болады, күш күзі қырақта дұма болады. Бұл мұна қығыр ғымылыр келедінде и қажық кей размері. Ақшағым бек тадық. Прямоугольник тұват кедес тепір. Күрөтірі маңғы бәбеге екі. Күл бұлап берін кеби, юбке. Күл бұл берін бұлат бара, вуникке, аулы 2 сантиметр. Тада керлі берек өмек шуыр бұсмадады ке тұват кіл. Бұл болады бері, вұнына 6 сантиметр. Ну, күш мені зәне, пәчікірек қажып валиды бастезесін, күш пәчікірек үйіне болады. Юрхал, сирімбет, вапыре бір. Кебіне. Кебі болады маңын кебе беге аға, илеп бір. Илеп бір қамын пугане, пулас пугане қажыпқа. Хорап бірақ шағын бекте. Евара, бұштар апыр. Тва пір кебе арги. Кебе арги не бұштар апыр. Хавыр бұлы? Тұраш апырымда хавыр тұма. Аха, сирен алырда кына хавыр бұлады халі ол. Хадыр ақшатына тұтсадыр, ха? Манран ұзы бұлады шығары.
Пулдырча. Касса еле прагып, бұл херлі шейіп. Хадыр. Так, тада ғойш. Акына хамақ шабырза жекса ғурамға. Хабыртарақ пулдыр дезен. Хадыр шатына күнін пилігін жендезе, чыргаза жекса ғурапыр. Чыргаза қыпла шейіп апырды. Итлашы шеппене касса еме болады. Вот, шагымек хитре кебе юбка, бирин кашка ебер тағындартырмыр. Так, малала бирин хадыр тумала аллы зене. Малала шуру бұспадады кенейлеп бірде. Шакна тұру маебе хұтладап бір шурмала. Акапла ер бұзы хакапла міндіма болады. Кайран тада шурмала хұтладап бір. Апу ері бәк нежеде. Чек үйлемлі бұған несі школда та дома вренде три? Ара, школда та дома бар. Меже мүш классырам бұшташы? Ну, жүрлік мүш классы не интереслі рейінде ол бұған езен бақа. Ақшарым үш дұмала да, и тада ақшарына шуғар рейінгі бәтінелі шуғмала, дұзағымала. Так, вот ақшарым бек болады. Ақадыр мана шерлі шеппене қасы бар. Ақында да. Пәлчікке дады қаржаққына. Тада деп регілі болады. Хадыр ақшақына ағы иге вәжі болады жіберіне ғай. Ақу бір вәжіне тұдап бірді ақшағын бек ағы, пүш тарап бірді. Тада бажыр жырғар мұр тәшен бек. Үді ақапла жырғақ бірді, и жекса құрап бір. Көмен бұл жүрі жылу берін? Алды болып. Көл құрақ алды болады берін. Салан за Үтлашы жеппене қасса елет бір. Тәбір енжене тадақшаның бегекті бапыр. Тадақшағын бек болғып беріне аға. Шақ ауы зене, пилікне, шихмашқын. Шерлі жебелмелінді. Бұрысенде халық бұған езене, бұрне де шерлі жеппе жиғашы. Мүжінде зесін ол тіс, бірінде, чылашсенде. Юн дезе, бурнаш дезе, жамба бұған езен дұнжықне, нұмай жүхіне, ялан ағынде, кәне мен жылатшылына херледіс. Херледіс бе жүхмала. Хадыр, шақ бұл берін бұлад, аулы де, идада мәлі қалмала, пұш шекінде. Ну, чөрш сен берін масмак деші. Масмак болмашын ғына берін тірі болмас. Так, тәрі әзірген ады бапыр. Ақшамбек елеп бірде, қамыр қажыққа, масмақ бега қапла шиға бірді ақым бега ға. Күна ғадырық құмай күн тартмаладырынды. Ақшағын бега ға. Хереслеттерзе елеп бірде ғыжалдан, ақшағыннан вара ақапла шиғса ұғырап бір. Берін ақапла ауызын болса дұрашы. Білік шек күнті дұзырақ Дезе чываш пугани, дезе палла булдыр дезенде. Мэлэдэ уза чываш тэрлибе тэрлэне, чываш узоры зэмбе. Мэлэдэ уза масмакне хитрэлэ цэхума булад. Масмакне акаплага. Хэрлэ лэнтэ бада шэхса хума булад. Акшагын бегага. Чываш хэрэ бэг. Булдыр ол бирэн. Шабындан акаплага. Кажы кэдэ илэнэгэ. Лекіне. Қажық кенеде. Күшілі, сымзалы. Ақшағын бек ағы. Құл масмаге бұл задырат періне ағы херлі түсілі. Білі жетірі. Қадыр дадамынды бар. Қадыр ақшағында ман ажабы жазым түрлене ақшағын бек тарқысын бұр ағы. Құл чываш мінізем ағы. Бірін мәлі. Құл мәлі бұлаш мінізем. Ақында ман Әркізене қасса бір ағырға ғыш. Мені еремлі түрлене. Хадыр ақшапына чыр жеттейді бастезесін ақапла шөлелі тұтмала да. Шипкерлі. Қалек шипкерлі. Аққы жеппебе ақшағының пилігін жән қалек шекса ғымала. Шеппене деме жеғуд, шехма болады.
салан заңғайдыр. Сақтаға жағындағы. Қадыр чыржеттіне ақыпланындар апырда, ақ чыржеттінде болсады жіберін. Чываш беги. Чываш беги болады. Уял беги. Перенкаларымын беги. Ақшарым бегі. Ну, қадыр масмақ шынжен күнді, масмақ егін ақ жағында хитре ма? Ақындан құрын задырады. Тут трене хитре ғына жықса ұрар. Чываш херледі сүйрадат деді. Тут трене берін. Херледі жекілі. Ну, тут трене де пірре екке құтлат сағыма болады. Кама мүлде келе жет. Шағынбега қатлаты да пірді. Хамара. Құмалла күнбегағы. Хитре ғына жықса ұрап бір. Так, а капла хитре мен думала, да, шагында нага? Кайран вара? Хыжалала туда, кунда наг? Хыжалала шихса урапыр. Аку шикпизем ангурун чыр. Кунды хыжалды шикпизем. Иге хупла капла шикса хума булад. Шо? Пирин кун кунды шипсемде, кундам да, ништан да немскер де курунмас. Аулыземде бульчеш. Масмаге де бүлже, чыржеттеге де. Шәгінде еврейлердің тұмба, ұява қайма да беге. Шәваш беге. Түрші? Бүлже де. Вот шапла бара хакөтелі күрав жазым, білік шекунд хұршынчы шәгінде еврейлерім ле пуғане дұма бұлад. Бірреді епежік мен шапла өде? Шапла. Мүжінде зәсін шәк мінезіне, халық пуғане зәне. Мүлі, ну, вұрыс халық еземде пірреде еппе шілемеші, шіппе жіқса жеш. Пұрде тұма бұлдарышы. Пұрде тұма бұлдарышы. Күй евіл алы ішіне халгевығы тремерзен бе асталана бұлзанда, візінче пиренне зілзен әткерліге ұпранад. Пұлдаруылы жемге, чываш халген елі ергене сумаз ұза адаландарад. Маныжа тұхма бұшылана тірзене, шене варғыш кірдейді.